let's go to the final game. If we win in the final game, we are gonna be the best country ever. Ajmo Hrvatska, rasturite Ruse i dođite do finala. Idemo do kraja za sve bolesne i da dobijemo prvenstvo. Hrvatska, je, bravo! Mala zemlja, veliki slovi! Ivana Raketić dovedi nas do finala i osvoji zlatnu medalju. Patka. Želim da Raketić zabije 7 golova. I svima preporučujem da se vesele. Vi ste naši heroji. Kog volimo najviše? Modrića. I šta hoćemo da nam? Da nam dođe. Može! Hrvatska! Pobjedi! Bravo dečki, zabijte sutra i pobjedite! Volite Hrvatska! Volite Hrvatska! Dječja bolnica Srebrnjak, pozdrav! Hrvatska! Jubi! Izborniče, tvoje smo. Idemo Hrvatska! Ivan Raketić, donesi kopačke i sve što treba. Bravo Raketić! Good luck Croatia! And wait for us! Islam